Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina Fa inna ahsanal hadis kitabullah wa khairal hadiyati Muhammad wa khairal umur awsatuha wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utawi ya Ali ya Ali yuhi Ali. Ya Ali yuhi Ali man utawi sapane wong iku akala mangan sapa man Anda pengen ya Ali yuhi Ali dagodoban nalikane bendu sapa Allah Gusti Allah Idza ghadaban nalikane bendu sapa Allah Gusti Allah bendu ala ahadin ing atase wong siji ala ahadin ing atase wong siji razaqahu mongko paring rezeki ing ahad razaqahu mongko paring rezeki ing ahad sapa Allah Gusti Allah razaqahu mongko paring rezeki ing ahad sapa Allah Gusti Allah malan ing bondo haraman kang haram Bestane kanjeng Nabi dumateng Sayyidina Ali ya Ali idza ghadaballahu ala ahadin razaqallahu malan haraman manakala Allah niku ghadab bendu murka dumateng seseorang niku kala Gusti Allah dipun paringi bondo-bondo sing haram. Terus kita introspeksi mawon. Kita niku cok angsal bondo haram mboten. Nek nate angsal bondo-bondo sing haram, niku kita harus waspada. Berarti niku dalam kondisi dipun ghadab dening Allah. La faidas tadda mongko nalikane dadi banget. Faidas tadda mongko nalikane dadi banget. Faidas tadda mongko nalikane dadi banget apa ghadabuhu ghadabe Allah apa ghadabuhu ghadabe Allah pol ari ghadab cara wong mriki alaihi ngatasé ahad wakala mongko masrahake sapa Allah bi kelawan ahad wakala mongko masrahake sapa Allah bihi kelawan ahad dipun pasrahaken setanan ing setan lan sampai dikendalikan setan menungso kalau bisa dikendalikan setan itu berarti sangat-sangat anggi dipun ghadab dening Allah. Fa idza stadda ghadabu alaih wakala bi syaitan. Manakala Allah niku sangat ghadab dumateng seseorang, maka dibiarkan dipasrahkan dumateng setan. Ora harap dikapano. Yubariku lahu fihi. Yubariku halin jerumake. Jerumake niku nek cara unta niku menderum unta. Menderum niku napa ya rasa. Unta kan wonten sikil ngarep lan sikil mburi. Nah, ben sikil ngarep niku berlutut niku lho. Ben ngedono kakine sing ajeng. Ben untane berlutut ngoten niku menderum namine. Niku cara makna yubarik niku jerumake. Yubariku hale jerumake lahum maring ahad ya gampangane menjerumuskan ngoten. Yubariku hale jerumake lahum maring ahad Yubariku hale jerumake sapa setan lahum maring ahad fihi ing dalem haram akhire apa-apa sing dilampahi kabeh niku haram sithik-sithik haram sing dipunlampahi
margane ada peran saking setan niku nek sampai dipun godhog dina. Pramila menungso niku harapannya ada senantiasa diberi rahmat dari Allah, dipun ridhoni dari Allah. Karena kalau sampai digodhog dari Allah, ya wis dikendalikan setan. Wes habulan ngancani sapa setan ing ahad. Nanti di batiri setan. Wes bolulan nungkulake ketungkul. Nungkulake sapa setan ing ahad. Ketungkul niku maksudnya sibuk. Nungkulake sapa setan ing ahad. Kalau setan disibukkan dengan bidunya kelawan dunia. Bidunya kelawan dunia disibukkan oleh setan dengan urusan-urusan anane duit, ning duit, golek duit ta. Serta ibadah. Anitini andoh saking agama. Anitini andoh saking agama, an iku nak cara nahune maknane mujawazah. Melewati, ibarat anak panah melewati busur panah. Iku anggone an. Nah, min niku ibtidak dari. Nah, an iku mujawazah. Makanya setan niku menyibukkan seseorang tersebut dengan urusan duniawi jauh dari agamanya. Ono ning ngoyak dunya percuma. Dunia itu tidak usah dikejar karena tidak akan pernah lari. Dunia juga tidak usah dicari karena tidak akan hilang. Yang terpenting nak pengen dunia niku cepano sing gawe dunia niku. Dekatilah, turuti apa kemauannya, apapun nanti akan diberi. Ora usah doyak-doyak dunia niku, ora bakal payu ora. Wa yusahilu lan gampangake sapa setan. Dipermudah lahu maring ahad. Wa yusahilu lan gampangake sapa setan lahu maring ahad. Umur dunyahu ing pira-pira perkarane dunyane ahad. Wa yusahilu lan gampangake sapa setan lahu maring ahad. Gampangake umur dunyahu ing pira-pira perkara dunyane ahad. Nah ini pun dilalai cok dan itu sering kita jumpai. Orang niku kayaknya ya orang ibadah orang, tapi dunia ini lancar-lancar baik, gitu, lancar, duitnya akeh, rezekinya akeh. Karena jangan heran, Allah niku membagi rezeki itu tidak pandang bulu. Jangan dikira sing ibadah tak itu ya rezeki boten. Orang ibadah kok diwae rezeki dina niku teng donya. Diparing ya Gusti Allah. Niku sifat rahmane Gusti Allah kan ngoten. Nah, cuman kadang-kadang kalau kita lihat niku wong sing ora padha ibadah delalai kok urusan duniane gampang. Karena memang niku ada peran setan. Di mana manakala Allah niku sangat godhog dumateng seseorang, niku pergerakan orang itu ditaukilkan oleh Allah dumateng setan. Lah, ora arep dikapani karo setan monggo kalau Gusti Allah ngoten. Akhirnya kemana-mana ditemani setan. Dia lebih sibuk untuk kepentingan-kepentingan duniawi ketimbang agama. Bahkan dimudahkan oleh setan umur dunia. Permasalahan-permasalahan dunia itu digawe gampang. Delalai sing kae metenteng ibadah golek rezeki aneh. Sing ora padha ibadah malah gampang, duit akeh. Nah niku yusahilu lahu umur dunia di antarane idastada ghadaballah niku wae. Wayakulan ucap sapa setan bahkan napa diiming-imingi Allahu Ghafurur Rahim. Pengucap setan Allahu Ta'ala Gusti Allah iku Ghafurun. Zat kang akeh ngapurane. Wis to Gusti Allah akeh ngapurane. Yo anu wae ora usah sembahyang. Yo tinggal teler umpamane minum-minuman keras umpamane. Yo maling dan lain sebagainya. Aja itu dosa. Oh, sampai wae Allahu Ghafurur Rahim. Allah Maha Ngapura wis ta. Nah niku diojo-ojoki setan ngoten niku. Allah Ta'ala Gusti Allah iku Ghafurun. Zat kang welas Rahim iku Ghafurun zat kang akeh ngapurane. Rahimun tur kang welas. Rahimun tur kang welas. Padahal menungso niku harus
senantiasa nggadahi khauf waroja, duwe rasa khawatir, jadi harap-harap cemas. Nisbate wong niku napa ahli ibadah niku tetep duwe rasa khauf, wedi ditampa perang ibadah. Nisbate wong ahli maksiat niku juga roja, tetap berharap ampunan Gusti Allah, berharap rahmat Gusti Allah, ora putus asa. Kan ngoten niku. Tapi jangan sampai orang ibadah ora apa wis pokoke Allah Maha Ngapura niku memang tipu daya setan kados niku. Dia diiming-imingi kon berdunya kalau setan wis maksiat ora apa-apa, wis apa-apa santai wae, Allahu Ghafurur. Karena memang setan itu demikian. Bahkan fenomena hoax niku sebenarnya bukan hanya terjadi saat ini. Hoax itu adalah suatu tindakan yang paling kuno. Pertama kali yang menerapkan itu adalah iblis. Iblis dumateng Nabi Adam. Niku hoax. Jadi awal mulanya kan ngeten. Jadi iblis itu pura-pura nangis. Yang surga niku pura-pura nangis. Akhirnya Nabi Adam kan iba. Tapi napa kok nangis iblis? Wah, iblis kan biasa toh. Enggak iya betul. Ada aku sedih mirsani jenengan kok ora suwe meneng arep di mboten teng surga melih. Oh, lha napa? Ya aku sedih toh. Pertama ngoten niku. Setelah itu diiming-imingi jenengan pengen pura ben iso kekal abadi teng surga. Nah, napa niku iblis? Niku wonten syajaratul khuldi. Hati paham niku. Jenengan dahar niku. Oleh Nabi Adam, oh niku larangan niku mendekat malam mboten angsal apa mungkin dahar. Oh niku riyen, sakniki wis halal. Ngoten niku iblis. Wis to, niku sakniki halal. Ora apa-apa niku didahar. Nah niku hoax yang dilontarkan oleh iblis teman-teman Nabi Adam, padahal itu belum pernah dikatakan halal. Diiming-imingi oleh iblis, niku sakniki halal sakniki. Jenengan sengaja ora oleh niku mergone jenengan ben ora kekal nang surga. Nah, sebenarnya Nabi Adam niku tidak tergoda. Tapi kemudian melewati Dewi Hawa. Upaya-upaya setan itu tidak kehilangan cara untuk menggoda Nabi Adam. Nah, yang paling membuat kemudian Nabi Adam gampangane saged terpengaruh niku karena saking iblis niku bersumpah demi Allah. Nek wis ana sing sumpah demi Allah ya pun Nabi Adam wis patuh. Iblis niku direwangi sumpah demi Allah. Makanya jangan heran sekarang ada orang-orang yang menyebarkan hoax sampai direwangi wani sumpah-sumpah ngoten niku. Wah, iblis kebiyen pun nanti pun biasa. Nah, bahkan ketika orang niku dijerumuskan ke urusan duniawi niku diiming-imingi oleh setan, Allahu Ghafurur Rahim. Wis to Gusti Allah ku nang ngapura. Mulah di ngapura masih ada. Padahal setan itu tidak akan pernah berhenti menggoda sampai ajal menjemput. Ya nak memang setelah maksiat terus nanti sebelum ajalnya menjemput dia sempat tobat. Insya Allah tasih ada peluang menapa tobat. Tapi apakah segampang itu? Sebelum akhir hayatnya iso tobat, iblis tidak akan leren. Sebelum akhir hayat tetap digoda terus bicaranya ben ora iso tobat yang sehingga berakhir dengan suul khotimah. Niku upayane iblis. Makanya kita tidak boleh nyampangaken ulama mawon niku masih merasa kira-kira ben akhirnya aman apa. Orang sing ahli ibadah niku masih di dalam kekhawatiran kelak niku bakal aman apa. Makanya nisbate tiang niku ketika orang dewasa melihat anak-anak niku berpikirnya positif. Wah, niku cah cilik urung ana dosane. Aku wis gedhe wis akeh dosane. Akhirnya dia tidak akan semena-mena dengan anak kecil. Sebaliknya ketika orang yang lebih muda melihat orang yang lebih tua, ya juga demikian positif. Oh, niku wonge luwih sepuh. Dia lebih banyak ibadah ketimbang aku. Aku sing lebih urip paling lebih pirang tahun. Kan seperti itu kalau ulama mengarahkan. Sebaliknya ketika ada orang melihat kita umpamanya ahli ibadah, melihat orang ahli maksiat, kita husnudzonnya dia barangkali di akhir hayatnya husnul khotimah. Aku sing ahli ibadah ngenten iki sapa sing jamin? Kan ngoten niku ada ulama.
Karena memang setan iblis niku tidak akan pernah berhenti menggoda sampai ajal aja. Wa diiming-imingi Allah Ghafurur Rahim jangan pengaruh. Ya memang si Allah niku Ghafurur Rahim, tapi aja sampai katut gelem maksiat ya meskipun sing dipun arahaken kalih iblis kalih setan. Jangan coba-coba. Yang ngandalna Ghafurur Rahim tapi ya kudune yang ibadah barang. Orang ibadah ya ya aliyu he ali masafara ora lelungan sapa ahadun wong siji tolibal harami haling golek haram. Orang yang mengadakan perjalanan esok budal omah nang pasar terulang tolakul maisha, tapi di situ tolibal harami haling golek haram masyan halil rumahku, nisbatnya dia berjalan keluar dari rumah untuk mencari barang haram. Illa kana angin ono sopos asyaitonu setan. Illa kana angin ono sopos asyaitonu setan. Ono iku korinahu, khobarnya kana dibaca nasab. Iku korinahu ngancani ahad, iku korinahu ngancani ahad. Jadi nek wong medal golek barang haram terus rampah Allah tidak naik kendaraan niku dikancani setan. Kancani setan nek mlaku korin niku konco. Ada korin, ada korun dari kata korun. Kalau korun niku termasuk sepupunya Nabi Musa. Jadi di dalam era Nabi Musa itu kan ada Nabi Harun, wonten Nabi Musa, wonten Korun. Nah, Korun niku ya termasuk ya saudara. Kalau Harun kan kakak ibu Nabi Musa. Kalau Korun niku sepupu istilahnya. Ini Korun bin Mus'ab namanya. Nah, Korun bin Mus'ab niku riyen bermula orang yang sangat fakir, miskin banget. Kemudian belajar ilmu kimia niku belajar riyen cara membuat emas. Niku belajar kalih saudaranipun naminipun Kulsum. Niku juga saudara Nabi Musa sama. Nah, dari keahlian membuat emas niku wau, kemudian Korun niku menjadi orang yang sukses. Waya raya, bahkan sampai kunci berkas, kunci berkas sing wadah bondo niku nek cara zaman biyen dimuat nganggo bigol sampai 40 bigol. Bigol niku ya kayak semacam kalau saniki ya kendaraan biasalah, ya ora terlalu mewah, tidak terlalu ecek-ecek, tengah-tengah. Nah, riyen kan ada unta, ada kuda, wonten bigol, wonten himar. Nah, himar itu paling rendah, yang tengah-tengah gitu. Lah niku nak rombongan ngoten kan biasanya nggawa barang-barang niku ditumpakno bigol. Niku nggo muat kunci nitok niku sampai butuh 40 kendaraan ibaratnya. Niku saking sugih. Kemudian sombong, lalu oleh Nabi Musa kan dari zakat ora gelem, dirdene Allah dibinasakan, diblesno teng tanah, disiksa dening Allah terus. Akhirnya semua harta yang dimiliki oleh Korun itu terpendam di tanah. Yang kemudian ketika ada orang menggali tanah kok menemukan harta, dikenal dengan harta karun. Itu dulu asalnya kan harta Korun yang hidup di era Nabi Musa. Ini kata korin, ini konco. Wala rokibalan ora nunggang. Nisbate masyian itu berjalan, nak rokiban niku naik kendaraan. Entah sepeda motor atau mobil atau saat ini. Kalau dulu kan ya kuda atau unta. Illa kana naik kendaraan itu dalam rangka tolibal haram niku illa kana angin ono sapa setan iku rodifah. Cara saat ini rotif niku membonceng di belakang. Iku rodifah membonceng sapa setan ing ahad. Iku rodifah membonceng sapa setan ing ahad.
Lah nek wong medal niku golek haram dengan cara berjalan niku dikancani dening setan. Nisbate dia itu perginya naik kendaraan, niku setan niku bonceng. Jadi intinya apa? Wong nak kaitane kalih haram niku didampingi terus kali setan. Mergane wis dipasrahkan kali setan dening Allah dibiarkan. Ora maksudnya. Wala jama'alan orang ngumpulake. Wala jama'alan orang ngumpulake sapa ahadun wong siji. Wala jama'alan orang ngumpulake sapa ahadun wong siji. Orang ngumpulake haro malan ing bondo. Malan ing bondo haraman kang haram. Illa akalahu angin mangan ing mal. Illa akalahu angin mangan ing mal sapa asyaitanu setan. Illa akalahu angin mangan ing mal sapa asyaitanu setan. Sapa asyaitanu setan. Jadi nak barang-barang sing haram niku sing dikumpulaken dening manungsa barang-barang haram niku setan melu mangan. Wala nasiyalan ora lali. Wala nasiyalan ora lali sapa adun wong siji. Wala nasiyalan ora lali sapa adun wong siji ismallahi taala ing asmane Allah taala. Indal jimai ing dalem narikane jima. Jima ngerti sih? Kumpul cara basa. Indal jima ing nalikane jima. Ketika berhubungan. Jadi wala nasya niku nafi. Tidak lupa, kemudian illa syarakahu angin nyekutoni ing ahad. Nafi diistisna menjadi isbat. Ora lali sapa adun ismallah indal jima illa syarakahu. Jadi intine nek wong lali maca bismillah niku dibatiri kali setan. Ora lali maca bismillah kecuali dibatiri setan. Berarti intine ya wong nak lali maca bismillah manakala berhubungan illa syarakahu angin nyekutoni ing ahad sapa setan. Sapa asaitonu setan fi waladi ing dalem anake ahad. Jadi apa-apa niku kedah maca bismillah, ingat teman asmanipun Allah. Nek mangan kok ora maca bismillah, setan melu mangan. Nek berhubungan kali garwane ora maca bismillah, setan yo melu numpaki. Wah niku makanya ketika orang berhubungan kok ora maca bismillah, lali menyebut asma Allah, niku setan syarakahu fi walad, dia ikut andil dalam proses pembuatan anak ya. Nah, niku nak umpamane kelakuane sering ngeplak, umpamane koyo kelakuan setan, barangkali tangan ini produknya setan nanti. Pas pada waktu tanggal sekian itu pas membagi bojone niku direwangi karo setan. Karena nek sampai orang maca bismillah niku syarakahu setan fi walad. Kalian ku apa nih sing termasuk mampu setan ya? Takok nabae nang wong tuwa nih. Maca bismillah mboten biyen. Ora kober nang. Ora kober bismillah sembarang. Nah niku makanya setan niku kan biasanya nggodho menungso. Setiap orang sampean dicek dhewe ana setane ora. Nah malaikat kan wis ngerti kanan kiri. Setan niku yo ono. Wonten kabeh tiap orang. Cuman orang yang setan yang menggoda orang niku ana kelas-kelas. Nah, kelas bocah sing menengah ke bawah setan-setan cek-cek cukup. Tapi nek kelas kiai ulama itu setannya kelas-kelas kakak. Makanya setan nak sing nggoda wong-wong alim badan iku setane gering-gering. Nggih, nah godone seperti kita ngeten iki ya mungkin lembut-lembut. Nggih. Kenapa kok nek nggodha wong alim niku gering-gering setan? Mergone apa? Ketika enten arep dahar ngeten maca bismillah, setan arep melu-melu ora iso. Arep tidur maca bismillah, arep turu-turu melu-melu turu nang sebelah ora iso. Arep numpaki bojone maca bismillah. Setan arep melu numpaki ya ora iso. Ayo kan gering to.
mangan ora uman, arep numpaki bojone ya ora uman. Niku keren. Tapi nek setan sing nggodha kaya awake dhewe ngene kayane sih lemu-lemu. Arep mangan yo ora maca bismillah. Akhir setan kan melu mangan. Lagi numpaki bojone ora maca bismillah, setan melu numpaki ya melu lemu. Niku karena memang setiap sesuatu yang tidak disertai dengan basmalah niku ada upaya peran dari setan menggripu itu. Makanya ketika asma Allah tidak disebut indal jima, syarakahu syaitan fi waladi, dia ikut ambil. Niku sesuai dengan firman Allah, wadzalika utai mengkono syarakahu syaitan iku qaulu ta'ala dawe Allah Ta'ala. Nah niki kalian sing hafal Quran. Iku qaulu ta'ala dawe Allah Ta'ala wasyarikum fil amwali wal auladi wa'idhum. Niku jelas teng Al-Qur'an. Surat napa niku? Niku surat Al-Qur'an surat. Wasyarikum fil amwal. Isra niku. Isra niku kata lain dari surat Isra, surat Bani Israil. Wasyarikum fil amwal, wasyarikum lan ngancanana sira, niku sira niku khitabe ke setan. Lan ngancanana sira setan hum ing Bani Adam. Ini kan ayatnya kan wastafziz manistatok tamin hum bisautik kan ngoten nggih. Jadi intinya niku apa namanya setan niku mau menggoda semampunya bisautik dengan suaranya. Wasarikum lan ngancanana sira ing Bani Adam fil amwali ing dalem pira-pira bondo. Wastafziz man istatok tamin bisautik wa ajib alaihim bi khalika wa rajilika. Anten sing maca rajil, anten sing maca rajulika. Imam Hafiz saking Imam Asim niku bil kasri wa rajilika. Kalau selain Imam Hafiz niku domah atau sukun, rajulika atau wa rajulika. Niku nasi nate ngaos sapaan ngertos. Niku napa di ayat niku setan niku mau menggoda kan menggoda sampai apa menggunakan rayuan-rayuan lah, isautik, kemudian ketika berjalan dan lain sebagainya. Wasyarikum fil amwal lan engdel fil amwal ing dalem pira-pira bondo. Nisbate melu ngancani fil amwal niku afikul tasarruf qabih. Dadi tiyang niku nek nggadahi bondo. Niku kalau Gusti Allah kan nek lagi digodhog niku dipasrahno karo setan sepura. Ono setan kon ngribui ngoten niku. Lah nisbate setan niku musyarakah fil amwal, melu-melu andil di dalam hartanya wong niku adalah fikulitas sorok kopi, setiap mengalokasikan harta dengan cara yang tidak baik. Nah, bicaranya bondo itu ditasorok nokang ditasorok sing boten sae, itu adalah peran setan untuk wasyarik wal aulati lan biro-biro anak-anak Nabi Adam, berarti menungso niku nisbate aulad niku fi af'ali qabihah, tindakan-tindakan sing boten sae niku setan niku musyarakah. Wal aulati lan biro-biro anak, wal aulati lan biro-biro anak wa idhum lan janji sapa sira ing Bani Adam, janji sapa sira ing Bani Adam, termasuk wau ucapan setan Allahu Ghafurur Rahim. Gusti Allah mau ngapura wis to. Iku di antara janji-janjine setan sing untuk mengelabui. Di antara lagi adalah amani, batilah dengan angan-angan yang batil, yang angan-angan yang apa namanya kosong. Dapusi tok karo setan. Nah niku bagian dari upaya-upaya setan untuk menggoda manusia, menggoda Bani Adam, memang dipun sebatakan dening Allah teng Al-Qur'an wasyarikum bil amwali wal aulad wa idhum.
Kemudian ayat seterusnya kan wa ma yaitu musyaitan illa semua itu adalah tidak lain dan tidak bukan ghurur, itu hanya tipu daya. Wa ma yaitu niku nak cara istilah nahune jumlah mutaridho. Jadi ayat sakderenge kan wasyarikum niku hitopnya teng setan. Kemudian wa ma yaitu musyaitan niku pun boten hitop teng setan. Jumlah mutaridho sing waqiun baina jumlah khotibatu syaitan yang jatuh di antara jumlah yang di situ tadinya hitopnya teng setan. Nah ayat seterusnya kan inna ibadi laisa laka alaihim sultan, yang mana intinya setan itu tidak bisa menggoda hamba-hambaku. Sultan kan menguasai, dalam arti tidak bisa menguasai, mengelabui, menggoda hamba-hambaku yang memang beriman untuk menyesatkan mateng hamba-hambane. Ya Ali Allah, dari ayat itu jelas bahwa setan itu berperan dari segala hal apa yang dilakukan dening manusia, termasuk awal aulad. Ya Ali Ya Ali karena memang sejarahnya kita tarik jauh dari ayat itu kan la in akhartani ila yaumil qiyamah, itu kisah tentang yang mana iblis itu nyuwun dumateng Allah untuk ditakhir. La in akhartani itu intinya itu diwehi waktu sampai dina kiamat untuk menggoda Nabi Adam dan anak cucunya. Kan permintaannya setan kan ngoten niku. Yuk dipersilahkan dening Allah, silakan mangane ngoten. Tapi inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Jadi memang sing saged derek setan katut kali setan itu sebenarnya mboten akeh. Mboten kathah mboten. Niku ngendikane kan Allah. Tapi ada di antara Bani Adam niku yang nanti bakal katut karena memang permintaan setan itu di mata Allah njaluk diwehi urip dawa, diwehi kesempatan untuk nggodha anak turunipun Nabi Adam ila yaumil qiyamah. Bahkan wonten riwayat Abu Duha sang sahabat Ibnu Abbas, kullu raqibin aw masyin fi masyiatillah niku semuanya adalah dibatili dening setan. Setiap perjalanan, setiap jalan ataupun naik kendaraan kok tujuannya fi masyiatillah niku dibatili dening setan. Oh nisbate pelaku niku setan korinu, nisbate raqib naik kendaraan setan itu bonceng dan lain sebagainya. Karena memang ada ayat Al-Quran yang menjelaskan dan hadis yang menerangkan tentang itu. Ya Ali layak balu orang nerimo. Ya Ali layak balu orang nerimo sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala boten nampi. Sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala sholatan ing sholat sing bila wuduin kelawan tanpa wudu. Bila wuduin kelawan tanpa wudu itu di antara pesane Kanjeng Nabi dumateng Sayyidina. Jadi pesan sing saderenge wau niku poinnya adalah jangan sampai kita itu dimurkai dening Allah. Nek sampai dimurkai dening Allah, niku setan wis barengi terus. Ora di paringi maunah dening Allah. Ini kan repot. Nah di antara napa kersane mboten digodha dening Allah niku nek pados rezeki adalah dengan rezeki yang halalan. Pados malan sing malalan halalan, boten malan sing haram. Nah bondo-bondo haram saged datosna niku wae. Ya aliyu layak balullah ta'ala sholatan bila wudu'in kelawan tanpa wudu. Wala sodakotan lan ora sodakok minal harami saking barang haram. Minal harami saking barang haram. Ali pesane Sayyidina Kanjeng Nabi dan Sayyidina Ali la yaqbalullahu ta'ala sholatan bila wudu. Allah niku mboten badhe nampa salat sing mboten ngagem wudu. Maksudnya apa? Salat dalam keadaan tidak punya wudu. Bukannya salat yang didahului, salat yang wudu mboten, tapi yang punya wudu. Jadi kalau pernah wudu kok urung batal, berarti kategorinya masih punya wudu. Masih boleh sholat. Sing ora oleh niku sholat bila wuduin dalam kondisi tidak punya wudu.
berhadas kecil atau hadas besar. Wala sodakotan minal haram, dan Allah juga tidak menerima sodakoh yang di situ dikeluarkan dari barang-barang sing haram. Makanya sodakoh ya dari hasil-hasil sing halal. Nek memang pengen dipun tampi, ya sodakoh itu terlaksana ditompo purane, ini bukan deleng-deleng. Nah memang itu saking barang halal ada potensi diterima, tapi nak saking barang haram niku Allah boten badhe nampi. Ya Ali yuhe Ali laya zalu ora kingsir. Ora kingsir itu maksudnya senantiasa. Sapa al mukminu wong mukmin iku fi ziyadatin ing dalem tambah. Laya zalu ora kingsir sapa al mukminu wong mukmin iku fi ziyadatin ing dalem tambah. Iku fi ziyadatin ing dalem tambah fi dinihi ing dalem agamane mukmin. Fi dinihi ing dalem agamane mukmin. Malam yakul ing dalem selagine ora mangan. Niku wonten harakate kasrah, niku nak cara bacaane diwasolkan kan malam yakulil haram. Nah cara terkib asline kan niku diwaca jazm sukun. Malam yakul ing dalam selagine ora mangan sapa mukmin. Datuk kenapa kemudian diwaca kasrah? Niku kalau bacaan diwasolno macane kasrah karena nak cara teng iklale idza hurika bil kasri. Malam yakul ing dalam selagine ora mangan sapa mukmin al harama ing barang haram. Asalkan boten dahar panganan-panganan haram niku agamane imane seseorang niku senantiasa bertambah meningkat. Makanya di dalam mawon awake dhewe niku agamane tambah kuat atau tambah lemah. Nah tambah lemah ya ini mesti ono sing ora beres. Barangkali ada barang-barang haram sing masuk ke tubuh kita. Karena malam yakul al haram niku sing dadosno iman atau agama semakin bertambah. Sebaliknya nek sing dipangan haram ya berarti ora nambah. Wa man utai sapane wae iku farqa misai. Misai sapa man al ulama ing ulama. Wong alim. Mata mongko mati. Apa kalbu atine man. Ulama niku ya cendekiawan gampangane iki. Apa kalbu atine man. Sapa wonge ndak mau mendekat misai ini kan berarti menjauh. Dumateng ulama artine niku mati. Mata mongko mati apa kalbu atine man. Apa kalbu atine man tapi ulama yang memang keilmuannya nyampe dumateng Kanjeng Nabi. Jadi ulama-ulama sing dipundawaken al ulama warasatul anbiya niku ulama yang memang keilmuannya nyampe dumateng Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi mengajarkan dumateng sahabat dumateng tabiin, dumateng tabiin, pengikutnya tabiin, terus kemudian nyambung-nyambungnya sampai ke ulama. Ulama niku warasatul anbiya, boten warasatul Kanjeng Nabi, tapi warasatul anbiya. Karena para nabi bukan kata. Makanya wajar ulama niku warna-warna. Asalkan keilmuannya sampai dumateng Kanjeng Nabi. Nek ora gelem nyepak ulama sing model-model niku atine dadi mati. Wa amiyalan buta sapa man anto adillah ta'ala saking taat Allah ta'ala. Anto adillah ta'ala saking taat Allah ta'ala. Anto adillah ta'ala saking taat Allah ta'ala. Ya Ali ya Ali man utai sapane wong iku qira'a maca sapa man. Iku qira'a maca sapa man Al-Qur'an ing Al-Qur'an. Al-Qur'an ing Al-Qur'an walam yuhillalan ora ngalalake dari kata halal. Walam yuhillalan ora ngalalake sapa man
halalahu ing halale Al-Qur'an sing jatahe iku halal harusnya kan dihalalno, kok malah ora dihalalno alias diharamno, mengharamkan barang halal. Walam yuhilal orang halalake sapa man halalahu ing halale Al-Qur'an, walam yuharrim lan orang haramake sapa man, walam yuharrim lan orang haramake sapa man, orang haramake haramahu ing harame Al-Qur'an. Ya ali sapa wong sing maca Qur'an, ketinggalan iki seneng maca Qur'an, ning ora gelem menghalalkan apa sing halal ten Al-Qur'an, mboten purun mengharamkan apa sing haram ten Al-Qur'an. Padahal sing halal niku kan bayinun, jelas iki halal. Haramun juga bayinun, jelas iki haram. Ning baina halal wal haram ada yang syubhat. Lah, yang menjadi permasalahan itu yang halal jelas, haram jelas niku kalau bisa jangan dibolak-balik. Nek memang niku halal, iya halal. Nek memang niku haram, iya haram. Aja yo pilih-pilih nek wae kondisi kepepet iki halal lah padahal asline haram. Ya mboten, sing halal ya halal, sing haram ya haram. Aja yo barang halal terus kita haram-haram, oleh itu yang bahaya. Sebaliknya barang sing haram ya kita halal-halalkan yang juga bahaya. Makanya ya pengen ngerti itu halal atau haram, yaitu kedah melalui ulama ngaji. Maca Quran tok ngoten niku nek boten ngerti isine ya sampai kapanpun ya tidak akan tahu. Makanya sebenarnya yang tepat dikategorikan sebagai taman pendidikan Al-Qur'an atau istilah kan TPQ, pendidikan Al-Qur'an. Niku ya tuh pondok pesantren. Karena kalau pendidikan Al-Qur'an niku kan mempelajari apa yang ada kandungan Al-Qur'an, apa yang ada di dalam kandungan. Nek praktek TPQ ini kan belajar membaca Al-Qur'an. Itu beda antara belajar membaca Al-Qur'an kali pendidikan Al-Qur'an. Karena untuk mengetahui isi Al-Qur'an niku tidak hanya sekedar bisa membaca dan menghafal. Niku harus tahu isinya, dan isinya niku karena Al-Qur'an itu bahasanya sangat sastra, nilai sastranya tinggi, kemudian pemahamannya tidak terlek sesuai redaksi, itu nggak bisa. Harus didukung dengan beberapa fan ilmu. Harus tahu ilmu nahwu sorofnya, kemudian balaghah manteknya, dari kaitannya sastra. Kenapa kok qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, kok belakangnya nas kabeh niku fungsinya apa? Nah niku kita tidak akan tahu dari bahasa ngoten itu kalau tanpa belajar ilmu yang membahas tentang itu. Nah itu adanya di pesantren. Jadi kalau belajar membaca Al-Qur'an itu mboten pendidikan Al-Qur'an. Belajar membaca Al-Qur'an itu dibedakan. Nah agar tahu isi Al-Qur'an mana yang halal, mana yang haram, nah itu mempelajari kandungan-kandungan itu. Karena ada beberapa ayat mungkin yang kesannya secara redaksi adalah seperti ini, pemahaman kita diterjemahkan, tapi maksudnya tidak demikian. Taruhlah letterlek umpamane alif lam mim dzalikal kitab. Padahal dzalika seperti yang kita tahu maknanya itu. Begitu. Tapi kalau kita buka terjemahannya alif lam mim dzalikal kitab la raiba fi dzalika utawi iki, dzalikal kitab utawi iki. Kitab ini, padahal dzalika kan itu. Nah itu kok bisa mengartikan ini, itu kenapa? Nah itu kan harus mengetahui tentang ilmu yang berkaitan kalau itu. Di antaranya Al-Qur'an itu maknanya luas. Jadi dalik menggunakan lafaz dalika atau menggunakan hada itu unsurnya untuk ditakdim, untuk mengagungkan Al-Qur'an yang mana sekalipun terlihatannya ini ini tapi maknanya itu jauh, maknanya luas. Makanya menggunakan dalika. Terus kenapa lafaz kiamat, ya kan, sesuatu yang belum terjadi tapi menggunakan fi'il madhi, simple, cara bahasa Inggris simple past tense. Zaman lampau ini kan menggunakan fi'il madhi,
Padahal fi'il madhi itu kata kerja yang digunakan untuk zaman lalu yang telah terjadi, seperti doroba, telah memukul. Kalau yadribu, akan memukul. Tapi di Al-Quran bahasa kiamat itu menggunakan lafaz-lafaz madhi, termasuk teng kitab Alfiyah qala Muhammadun huwa ibnu Maliki. Niku kok menggunakan qala mboten yaqulu. Kan menggunakan fi'il madhi padahal belum mengucapkan. Imam Malik itu badhe mengucapkan, ya kan, qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, itu dan seterusnya niku badhe belum. Harusnya kan menggunakan yaqulu. Tengah Al-Quran pembahasan kiamat juga menggunakan fi'il madhi. Kenapa kok sesuatu yang akan datang tapi kok menggunakan fi'il madhi yang mana sebenarnya fungsinya adalah zaman lalu? Itu menunjukkan bahwa kegiatan tersebut, sesuatu tersebut pasti terjadi. Seperti qala Muhammad bin Malik ini pasti akan mengucapkan sesuatu yang tadi diucapkan itu. Nah, kiamat kenapa selalu disebutkan menggunakan fi'il madhi? Itu nandanya bahwa kiamat itu pasti terjadi. Belum terjadi tapi menggunakan fi'il madhi. Itu fungsinya adalah pasti terjadi. Nah, di antaranya membahas niku juga ada faham ilmiah sendiri. Karena mongko ana sapa mukmin, sapa wong niku kok maca Quran, harusnya kan tahu isi Quran, ning kok wani-wanine menghalalkan barang yang harusnya halal dan tidak mengharamkan barang yang seharusnya haram. Maka karena mongko ana sapa man, termasuk iku minal ladina setengah saking wong akeh. Iku minal ladina setengah saking wong akeh sing nabadu. Nabadu kang buang sapa aladina. Nabadu kang buang sapa aladina kitab Allah ing kitab Allah. Kitab Allah ing kitab Allah. Waro'a duhurihim ing dalem mburine pira-pira gegere aladina. Ing dalem mburine pira-pira gegere aladina. Wong sing ora gelem menghalalkan barang sing halal, boten gelem mengharamkan barang sing haram, karena maka dia adalah minal ladina batu kitabullah wa termasuk orang-orang yang membuang niku maksudnya melempar kitab. Membuang kalau menggunakan bahasa nabada itu makna aslinya kan mengesampingkan. Sebenarnya dia sudah mengetahui itu, membenarkan itu, tapi dia abaikan. Itu namanya nabada. Dia telah membuang, melempar jauh-jauh kitabnya Allah wara'a dhuhuri, ke belakang. Nah ini kan kata sedene ayat Al-Qur'an ini. Nabadha fariqun niku walamma ja'a rasulun man indallah musaddiqan lima ma'hum nabadha fariqun. Itu kan apa namanya kisah datangnya Kanjeng Nabi. Jadi manakala Kanjeng Nabi datang man indallah rasulun man indallah sing musaddiqan lima ma'hum. Jadi pada waktu Kanjeng Nabi hadir, Nabi yang merupakan utusan Allah untuk membenarkan lima ma'hum, membenarkan apa yang ada pada mereka. Rian kan orang-orang Yahudi ini berpegang kitab Taurat. Nah, isi Taurat itu kan pun benar. Nah, Kanjeng Nabi hadir itu sebenarnya untuk menguatkan, membenarkan apa yang sudah ada pada mereka. Tapi nabadha fariqun. Nah, di antara mereka niku wonten sing melempar jauh-jauh, membuang kitab Taurat itu. Sing pun diberikan, pun dipegang menjadi pegangan suatu kitab, niku mereka buang jauh-jauh. Nah, ini kan wonten jenis sejarah kados. Fattaba umata turusyayatin ala mulki Sulaiman. Jadi apa namanya mereka niku lebih memilih apa yang disarankan dening setan. Milih apa namanya kitabnya Asif kalau di dalam sejarahnya niku kalih sihirnya Harut Marut. Mereka niku lam yuwafiq Al-Qur'an, mereka tidak cocok dengan Al-Qur'an. Padahal niku aslinya podo, maksudnya apa? Selaras antara Taurat kali Al-Qur'an. Itu karena gengsi mereka tidak mau mengakui Al-Qur'an, membuang jauh-jauh
malah justru kitab yang dulu sudah menjadi pegangan itu dibuang, dilempar jauh-jauh hanya gara-gara tidak mau podo karo Quran, megah arep ngakoni kebenaran Al-Quran sampai diriwangi yang dulu menjadi pegangan itu dibuang jauh-jauh, lebih memilih kitab Asyif Wasihiru Harut Marut. Itu kan di dalam tafsirannya ayat itu kan kados seakan-akan itu mereka tidak tahu bahwa itu kitabnya Allah, kitab Taurat ini, padahal bertahun-tahun pun jadi pegangan. Keakan-akan itu orang tidak tahu bahwa itu kitabnya Allah. Jadi tahun-tahun nanti dipegang-pegangan kok malah menampilkan seakan-akan dia tidak tahu bahwa ini kitabnya Allah. Padahal harusnya kan mesti tahu lah, karena keangasan seperti itulah membuat mereka itu jadi kufur. Nah, sebenarnya ini orang yang membaca Al-Quran, tahu isi Al-Quran, tahu bahwa ini halal, ini haram. Kok sing halal ora dihalal, no? Sing haram boten diharam. Niku kados dene tiang-tiang riyen niku wong Yahudi yang nabadu kitabullah wa ra'atuhurihim, yang mana dengan kehadiran Kanjeng Nabi membawa Al-Quran, kitab yang dulunya menjadi pegangan, seakan-akan dia menganggap itu bukan kitab Allah gara-gara lam yuwafiq Al-Quran. Orang pengen cocok kalau Al-Quran, direwangi lebih memilih kitab Asyif Wasihiru Harut Marut, lebih beralih ke pedoman kitabnya Asyif kalih sihirnya Harut Marut, itu yang menjadi rujukan mereka, dan itu bisa bahaya. Ka'annahum la ya'lamuna annahum kitab Allah fakafaru. Nek sampai ngoten niku dadi kufur. Maka tiyang sing wis ngerti isi Al-Qur'an jatahe halal kok mboten dihalalna, haram mboten diharamno, nek mirsani kados dene ayat Al-Qur'an nabada fariqan niku wau, niku berarti saged dadosno kufur teman-teman tiyang niku. Makanya hati-hati. Halal tetap halal, haram tetap haram. Waca haram dihalalno, halal di faslun utawi iki ana fasal siji fil wudu'i ing dalem martelake wudu. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbana atina an'amta 'alaihim wa rahmatullahi. Mungkin biar bermanfaat, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.